Ja, do schun her, wo sin mer jetzt? In der Wüste? Was mach ich dann do? Oh, möcht ich wieder suche. Jetzt möcht er, was möcht er dann? Ein Plektrum. Eine Kanonenkugel, wie schaut's mit der aus? Nimm die do. Dann möcht er zwo Flaschen. Pass auf, ein Krug. Das war der Gürtel. Oder Riemen. Ein Brenn. Das is ko Brenn. Ein Feldflaschen. Das war's nicht. Ein Band. Eine Schusswaffe, nimm die do. Das Fernrohr und noch zwei Eisenkugeln. Pass auf, die Brenn. Die wollt er nicht, oder? Doch, möcht er schon. Dafür krieg ich ein Plektrum, geil. Statue. Was haben wir denn da? Es gibt keinen echten Norden. Dafür hab ich ein Hufeisen. Sandfluss. Kriegen mer's außer? Nick. So, ein Glas. Something's blocking Jane's motor functions. She's showing signs of paralysis. Anzeichen einer Lähmung. Was haben wir da? Ein Spross. Dafür brauch ich bestimmt Wasser. Eine Träne, der Skorpion, das Luder. Ja, prügelt ihn runter. Das geht schon. Eine Träne. Damit. Pass auf, dafür brauch ich bestimmt ein Gefäß. Da schau her. Delfine in der Wüste, ha? Wo gibt denn sowas? Diese Schlange möchte mir bestimmt helfen. Das glaub ich aber nicht. Was soll das sein? Ein Tiger. Eine Katze aus Sand. Ein Hebel. Es fehlen noch einige Teile der Vorrichtung. Aha. Moment, geht das? Schon geh. Und da krieg ich jetzt, was soll das sein? Eine Pipette? Jawohl. Und da kann ich bestimmt, warte mal, die Träne aufnehmen. Seht das? Und die Träne pulver ich da rein. Jawohl. Ja, da schau her. Ja, Leute, hab ich eine ganze Oase gezüchtet. A riddle involving these statues. The psychic believed the cure for Jane's symptoms could be found in the musician statues. Die Musik der Statuen. Aha. Un hier doch. Ein Hundemedaillon. Ja, der Bürschten. Pass auf, was braucht denn der? Trommelstücke. Entweder Gitarren. Wie schaut denn aus? Macht der Plektrum? Schon, gell? Wart einmal, hat der was? Ja, und er? Der spielt Dudelsack. Eine Weggabelung. Und die Oase, geil. Ich schau mal da hinten. Pass auf, erzähl. Another of Noyes's diary pages. I decided to show myself to my little lamb. Mirror, mirror on the wall, who's the strongest of them all? I am. Now I don't have to hide from her. Oh, she was so afraid when she saw me. But someday she'll see I'm her best side. The psychic was getting closer to the truth. Soon, Jane's story would be clearer. We'd know why she appeared that day at the forest edge, a bloody knife nearby. Okay, Leit, was hammer da jetzt? Aha, das kann ich nicht bewegen. Das heißt, da fehlt mir wieder was. Da hammer en Brunnen. Was sagt der Bienen? Ja, Insektenspray hammer keins. Mit der Bürschten? Nicht, oder? Und da hammer en Brunnen. Ein Sandwürmchen in Fischform. Das Rohr muss verstopft sein. Ventilrad, ja, das hab ich. Tempel der Seile. Ja, was sagt denn? Der Knoten ist zu fest. Den muss ich zerschneiden. Mit was denn? Zum Schneiden hammer nix. Da fehlt der Griff. Wart einmal. Klangt der? Aha. Pass auf. Da hammer wieder mal ein Rätsel. Geht die schon? Die Stifte verbinden. Ach so, in einem Zug. Dann is um. Scheiße. Ja, das muss ich in einem Zug verbinden, gell? Dann schaff ich's. Scheiße. Wobei. Scheiße, Mann. Pass auf, dann fang ich mal. Da rinner. Ja gut, ich hab's. Oh, ich hab's ja dreieckig, oder? Und da krieg ich jetzt eine Gitarre. Und ein Rasiermesser. Eine stumpfe Klinge, oh Gott, das auch noch. Ja, du sag emal, ja, die Pleitegeier. Und die könnten mich zu Tode picken. Pass auf, werd ich schneiden, oder? Das Klump. Wie schaut's denn aus? Haben wir en Wetzstor? Gitarre. Ja, da hinten. Ja, er klimpert. Schau mol da hinten. Was is da für einer? En Selbstmordattentäter. Eine Rauchbombe. The fallen soldier is a powerful symbol of defeat. When Noise appeared, Jane's mind fought her, but Noise was too strong for her. Once Jane's energy fades, nothing will hold Noise back. It's a terrifying thought, but Jane could lose her core personality forever. Ja, Kumpel, keine Panik. Ehre erweisen. Wie, was denn? Ja, was haben wir da? Der Sand ist trocken und hart. Ich benötige eine Hake. Ich hab ja eine Hake gehabt, aber die hat er weggeworfen. Mechanisches Ei. Was haben wir da? Ich brauche eine Kletterausrüstung, oder is auch noch? Was du nicht alles brauchst, ha? Pass auf, jetzt schau ich mal zum Sandfluss. Vielleicht kann ich da was ausrichten. Na, warte mal. Jetzt schauen wir erst einmal zu die Bienen. Die waren ja da hinten. Kann ich schon treiben? Schon, gell? Eine Blume. Moment, die braucht der Soldat. Wo is denn der gelegen? Der da nicht. Der da hinten gelegen. Pass auf, da krieg ich jetzt eine Knarre. Natürlich ungeladen. Konnt ja denken. Und eine Rohrbürsten. Die kannt ich wiederum, warte mal. Beim Brunnen vertragen. Geht das? Sandwürmchen. Das Sandwürmchen, das mein ich, kann ich da hinten brauchen. Mag da en Fisch haben? Zefix, wo krieg ich den Sand her? Du, sag mal, Schlang, macht die Schleicher jetzt? Der schießt die. So, is Büscheln, einig. Sanddelfine. Ja, da drin schon. Ach so, dafür brauch ich die Schlang. Ja gut, die mag noch nicht. Was sagt er? Ich brauche hier etwas Hilfe, sagt wer. Das Ding aus em Weg rammen, awwer mit was denn? Mit de Bischt wahrscheinlich net, mit em Mess aa net. Ja, Buam, hängen mer schun widder fest, gell? Den Sand auflockern. Scheiße, ich hab nix. Wart emol, die Schiff. Geht die do außi? Aa net. Do kenne mer net hinter. Do fehlt mer was, gell? Ja, Kumpel, tu mer en Tipp her, bevor ich die Krise krieg. Was sagt er? Der scharfe Stein in der Wüste, was soll denn der sei? Ach, der do. Kann ja schmecken, gell? Awwer die Kling is widder scharf. Pass uff, die Kisten. Die war do hinten. Un jetzt hab ich, was hab ich gekriegt? En Seil. Eine Hake. Ja, un des Ding? Scheiße, brauch en Schraubenzieher. Awwer Buam, jetzt kenne mer hacken. Do hinten. Pass uff. Des her, leg des. Dann krieg ich en Sandfisch. Geil. Wollt ich schun immer hobn. Un zwar für die Sandkatz. Leg des. Diese unglaubliche Kreatur könnte mir helfen. Ja, bei was denn? Do net. Jetzt is die Frage, wo kann mer die Katz helfen? Du net. Beim Verjüngen? Jawohl. Ja, pass uff, was hammer do? En Schraubstock. Der Schraubenzieher. Ja, was hammer do? En Blasebalg. Ich muss den Blasebalg ersetzen. Do fehlt de Vogel. Scheiße. Was soll des sei? Ah, do fehlt die Masken. Un do herum. Eine Eisenkugel und, oh, eine fiese Falle. Geh mer do eine. Wird dat. Ein Hypnosemedaillon.